Иса рекьиз экъечӀдайла, сада чукурна атана, адан вилик метӀерал акъвазна, адавай хабар кьуна: Хъсан муаллим, эбеди уьмуьрдин иеси хьун патал за вуч авун лазим я? Вуна заз хъсанди вучиз лугьузва? — жаваб гана Исади. — Аллагьдилай гъейри садни хъсанди туш. Ваз Аллагьдин тагькимар чида: ягъна рекьимир, зинавал ийимир, чуьнуьхмир, тапан шагьидвал ийимир, алцурармир, жуван диде-бубадин хатур-гьуьрмет хуьх. Я муаллим, за вири а тагькимрал жуван жегьил чӀавалай амал ийизва, — лагьана ада. Жегьилдиз килигай Исадин ам рикӀи чӀугуна. Ваз кимизвайди са кар я, — лагьана Исади. — Алад, фена вахъ вуч аватӀа, гьам маса гана, кесибриз пай ая. Гьа чӀавуз вахъ цавара хазинаяр жеда. ГьакӀ авурла, захъ галаз ша. И гафар ван хьайила, вич вичивай квахьна, жегьил пашмандаказ хъфена, вучиз лагьайтӀа адахъ зурба девлет авай. Элкъвена килигна, Исади вичин тилмизриз лагьана: Девлет авайбуруз Аллагьдин Пачагьлугъдиз гьахьун гьикьван четин я хьи! И гафари адан тилмизар мягьтеларна. Амма Исади мад лагьана: Веледар, Аллагьдин Пачагьлугъдиз гьахьун акьван четин я хьи! Девлет авайдаз Аллагьдин Пачагьлугъдиз гьахьунилай деведиз рапунин хъуькъуьмдай экъечӀун регьят я. Абур мад мягьтел хьана. АкӀ хьайила бес нивай вич хилас ийиз жеда? — хабар кьуна абуру сада садавай. Абуруз килигна, Исади лагьана: И кар инсанрилай ваъ, анжах са Аллагьдилай алакьда. Аллагьдилай алакь тийидай затӀни авайди туш. Гьа чӀавуз Петруди адаз лагьана: Ингье, вири туна, чун ви гуьгъуьнаваз атанва. За квез рикӀивай лугьузва, — лагьана Исади. — Зи ва Шад Хабардин хатурдай вичин кӀвалерилай, стхайрилай, вахарилай, дидедилай, бубадилай, аялрилай, мулкарилай гъил къачурбурукай и девирда 100 гъилерилайни артух кӀвалерни, стхаярни вахарни, дидеярни аяларни, мулкарни чеб хурук кутурбурукай гьалт тийидай садни амукьдач. Къведай девирдани абуруз эбеди уьмуьр жеда. Исятда вилик квай гзафбур кьулухъ жеда, кьулухъ галайбур вилик.